Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya. Pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi resep makanan yang saya makan ketika saya terkena GERD, anxiety, psikosomatis. Tapi ini juga bisa dikonsumsi ketika di antara keluarga teman-teman ada yang sedang batuk pilek, ada yang tidak enak badan. Ini cocok banget karena ini menghangatkan dan mempercepat penyembuhan insya Allah. Di sini bahan-bahannya simple banget teman-teman, dan ini bisa dicari dengan mudah dan murah. Untuk bahan-bahannya yang pertama ada wortel, terus di sini saya pakai sosis dan bakso. Terus di sini ada kol dan buncis. Nah, ini bumbu seperti biasa, yaitu ada daun bawang sama seledri, dan ini ada jahe, terus kemudian bawang putih, bawang merah, dan ini resep rahasia saya, ada bunga lawang, ada kapulaga, dan ada cengkeh teman-teman. Nah, langkah yang pertama yaitu saya ngulek ya. Ini juga bisa di blender sih, cuman kalau saya pribadi kalau cuman bumbunya sedikit, lebih baik saya ngulek sendiri gitu teman-teman. Rasanya tuh lebih fresh, lebih enak aja gitu. Diulek sampai dengan benar-benar halus ya teman-teman. Ini di sini saya nggak pakai garam ya, karena nanti aja pas ngebumbuin terakhir. Karena katanya garam itu tidak baik untuk dimasak teman-teman. Jadi saya masukkan terakhir saja. Terus kemudian setelah itu saya sudah menyiapkan sebelumnya air yang sudah dipanaskan, dan masukkan bumbu dalam air yang sudah mendidih. Terus kemudian aduk-aduk. Dan yang pertama yang harus dimasukkan adalah wortel ya teman-teman. Dan ini juga jangan terlalu lama, karena kalau terlalu lama gizinya bisa hilang. Cukup 2-3 menit saja teman-teman. Jadi masih fresh banget. Biarkan ini sampai 2-3 menit. Nah, ini sudah mulai mendidih ya. Terus kemudian yang kedua, masukkan bakso sama sosis. Teman-teman kalau nggak suka bakso sama sosis bisa diganti dengan ayam ya, ayam yang sudah direbus. Boleh sama ayam atau enggak sama telur, bebas teman-teman, tergantung selera dari teman-teman semua. Nah, ini yang terakhir, bahannya kita masukkan, ada kol sama buncis teman-teman. Biarkan sampai layu ya. Terus kemudian setelah itu masukkan bumbu rahasianya, yaitu cengkeh, bunga lawang, dan kapulaganya. Ini yang akan membuat badan kita hangat dan enak teman-teman. Masukkan bumbu. Yang pertama saya masukkan garam. Nah, ini bumbu kedua yaitu masako teman-teman. Teman-teman bisa pakai roiko atau kaldu jamur, tergantung selera ya teman-teman. Tapi kalau saya adanya itu. Terus yang selanjutnya jangan lupa diicip rasanya. Gimana rasanya? Kalau sudah enak, tinggal kita tambahin lada. Kalau teman-teman ada yang sensitif dengan ladaku atau lada bubuk, jangan pakai ya, skip dulu. Seger nih teman-teman, Masya Allah rasanya kayaknya enak banget, seger banget, ditambah dengan nasi anget, pakai kerupuk enak teman-teman. Nah, ini yang terakhir kita masukkan tomat, seledri, dan daun bawang. Ini untuk menambah kesegaran. Jadi saatnya kita plating.
Oke, cukup sekian dulu teman-teman video saya kali ini. Selamat mencoba ya. Dan semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.